Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Dumateng takmir Masjid Baitur Rahman Desa Cikidang kang kula hormati para ahli asatid wal asatidah yang kawula ngenteni kawula ta'zimi para pinispu sedaya mawon jamaah Masjid Baitur Rahman rahimakumullah. Alhamdulillah monggo sareng-sareng puji syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Enjang menika kula panjenengan saged bersilaturahim bermuajahah bil wujuh sesuatu sing Ramadan kala wingi mboten saged dipun ayahi nggih mboten saged dilaksanakan karena adanya pandemi masih sangat sebenarnya niki masih merah. Alhamdulillah untuk tahun ini kita bisa bermuajahah bil wujuh bersilaturahim secara langsung meskipun kondisinya masih harus mematuhi protokol kesehatan nggih. Harus memakai masker, jaga jarak, kemudian cuci tangan masih kita gunakan meskipun mungkin mudah-mudahan ikhtiar kita semua bulan Ramadan ditambahi dengan doa pandemi di Indonesia keseluruhan khususnya umumnya di seluruh dunia niku dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kita tetap konjuk dumateng junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nuntun kita sedaya umat Islam minatul ummati lan nur. Mudah-mudahan kita semua pikantuk syafaatipun fid dini wa dunya wal akhirah amin Allahumma. Ibu-ibu yang kalau hormati kalau tersenani niki Kemis Pon yang keberapa nembe kepanggih malih ibu nggih. Alhamdulillah dalam suasana bulan suci Ramadan. Niki bulan Ramadan adalah bulan yang disediakan untuk umat Islam, umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud tresnane Gusti Allah maring umate Kanjeng Nabi. Merga napa merga kula panjenengan niku dalam seumur hidup nggih itu sudah banyak sekali melakukan dosa, melakukan kesalahan. Padahal nanti kita disandingkan di padang mahsyar niku dengan umat-umat terdahulu, umatnya mulai dari Nabi Adam alaihi salam yang usianya niku lebih panjang daripada umat akhir zaman seperti sekarang ini nggih. Umat terdahulu niku yuswane ngasih ratusan tahun Bu. Enggane ratusan tahun ya ngibadahe ratusan tahun, salate ratusan tahun. Mulane nek enggane besok madhep maring Gusti Allah niku pahalane ya taker apa Bu, ora cukup tronton ya nggih, kaya nggawa gunung kados niku karena usianya pun panjang. Lah kalau dibandingkan dengan mereka umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku paling dangu beb pinten Bu. Nek rene ana sing 100 punjul nggih. Enten sing 100 seniki 70 80 mawon sampun. Malah kadang-kadang krungu-krungu 40 mati nggih. Seda 50 tambah pendek Bu. Lah enggane kon disandingkan dengan beliau-beliau yang sudah terdahulu umure 600 tahun. Umure Kanjeng Nabi umate niku misalnya bang napa mboten? Nah mboten nggih. Mulane Allah Subhanahu wa taala menghadiahkan bulan suci Ramadan yang pahalanya itu dilipat gandakan. Cara sekolah ya niki carane percepatan nggih, akselerasi supaya pahala kita pun yang ditambahkan banyak. Tidak hanya itu, dosane pun dihapus nggih. Jadi sing puasa man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu, dihapus, diampuni semua dosa-dosanya, ma taqaddama min dambi, dosa yang sudah
kita lakukan di usia-usia sebelum ini, berarti yang telah lalu. Nah kan berarti wis dosane dihapus, pahalane ditambah berlipat. Apalagi diberi hari malam yang spesial nggih, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Nggih, itu lebih bagus dari 1000 bulan. Bahkan mboten cukup kados niku, mungkin angger wis wulan Ramadan rampung, Allah niku masih memberi kesempatan. Nggih, dalam hadis man shoma ramadhana summa atba'ahu sitan min syawalin kana kasyami dahri kulih. Sapa wonge sing wis rampung tutup bulan puasa Ramadan di tambahi dengan puasa Syawal 6 dinten sunnah hukume nggih niku kana kasyami dahri kulih kaya puasa setahun penuh. Berarti kemudahan-kemudahan seperti itu Allah berikan supaya kita semua menggunakan sebagai wujud napa welas asih Gusti. Berarti angger sing boten menggunakan kan eman-eman nggih, digunakan untuk ibadah yang baik nggih, salate sing maune salat maktubah, salat fardhu 5 waktu dilampahi sedikit ditambahi salat sunnah, salat tarawih. Kenapa salat tarawih niku dilakukan berjamaah? Supaya kita ringan melakukan nggih Bu. Soalnya apa-apa nek jamaah kan biasanya kepenak nggih, angger dewek-dewek nang dalem ya urung mesti padang lampahi. Nah, salat tarawih niku nggih termasuk qiyamul lail Bu, termasuk napa salat malam. Jadi salat yang dilakukan setelah salat Isya sampai waktunya itu sebelum terbit fajar itu semuanya salat sunnah disebut salatul lail ya, atau qiyamul lail. Membaca Al-Qur'an di malam hari pun namanya qiyamul lail. Kalau sholatnya itu dilakukan sesudah tidur, lah namanya sholat tahajud. Sholat tahajud pun termasuk sholatul lail. Nah, taraweh niki dilakukan setelah sholat Isya. Pertama supaya kita jadi mudah melakukan, semua pun jadi ringan melakukan. Ketiga kita jadi menambah pahala sholatul lail. Coba nek orang nana sholat khusus di bulan Ramadan ini sholat taraweh, bar sholat Isya mungkin disunahkan sholat sendiri-sendiri di rumah, sholat sunnah ya ana sing lampahi ana sing boten nggih. Nah nek jenengan kok taraweh kan otomatis hawane ya masa Ramadan ora taraweh nggih. Wong wingi bae tepenging taraweh nang musala rasane kelangan banget nggih Bu. Kayak puasa-puasa kok ora taraweh hos niku. Padahal kan boleh tarawih di rumah ya rasane benten nggih. Nah, itu sebagai teguran bahwa betapa nikmatnya sholat berjamaah ketika jamaah nang masjid wingi lagi ora olih nembe kerasa ya Allah bareng olih kok seneng banget terus. Nah, tapi ada juga yang tidak cukup tarawih tok, kepengin mengko sare terus biasa jam 3 aku tangi sholat tahajud. Mulane jenengan biasanya bertarawih ora witir nggih, mengko witire angger terus tahajud. Boleh nggih karena witir niku penutup salat malam. Jenengan angger tahajud memang syaratnya kudu sarerin. Angger mumpung ora teng turu lha nyop tahajud jam 12 ya dereng saged disebut salat tahajud. Jadi kalau salat malam, semua salat sunnah di malam hari namanya salat malam atau salatul lail. Tapi salat yang dilakukan sesudah tidur namanya sholat tahajud. Nah, niku bulan suci Ramadan tahun ini mudah-mudahan ya istiqomah nggih Bu nggih. Ngaose napa mawon sing puasa kesepuhan niku nek kiat nggih monggo, nek mboten juga sudah termasuk wilayah yang mendapatkan rukhsah nggih. Beberapa orang yang mendapatkan keringanan puasa niku salah satunya adalah asy-syaikhu nggih, wong tua lanjut usia sing nyun sewu mungkin sudah fisiknya mboten kiat napa pun pikun kados niku otomatis mboten sah puasane Bu, karena syarat puasa niku salah satunya berakal nggih. Islam balik nggih pun dewasa, kedua niku berakal, ketiga niku mampu dari subuh sampai maghrib, dari terbit fajar sampai terbenam matahari.
Jadi kalaupun kesepuan nyun sewu pikun berarti kan akalnya sudah berkurang. Niku keluarganya mempersiapkan fidyah. Fidyahnya itu 1 mud. 1 mud niku sekitar 675 gram atau 6,75 ons beras. Dia badhe digenepna ya 7 on sing sedina. Nggih, itu 7 on untuk 30 hari berarti 21 kilo bagi yang sudah lanjut usianya pun boten saged puasa. Kalau yang sakitnya diharapkan bisa sembuh ya nanti kodok nyaur gitu. Sakitnya sakit yang masih ada harapan sembuh. Kalau sakit kemudian meninggal, 10 dina gerah hari ke 10 meninggal, itu langsung dibayarkan fidyahnya 10 hari. Yang dia masih hidup berarti hari ke 11 ngana wis seda yang boten bayar. Berarti 7 ping 10 7 kilo bagi yang meninggal di bulan Ramadan. Bagi yang mau menyusui dan hamil niku yang duwe hak rukhsah atau keringanan. Angger menyusui neko karo hamile niku si boten kiat nggih. Aku meteng tapi di gawa puasa jen semaput bae misale wis pokoke ora kuat. Utawa menyusui bayine niku dewek niku nusoni mboten kuat puasa. Niku nanti dia hanya mengkodo nyaur. Berarti oleh ora puasa tapi angger wis rampung Ramadan niku nyaur. Nek sing alesane niku mergasi bayi, nggih. Aku hamil, jane kuat puasa. Tapi maras mbok bayine kurang gizi misal. Jane puasa nyok ya kuat. Menyusui bayine wis mandan ageng semonten niku misale nggih. Lah, tapi si ibu niku maras angger ora nusu cok rewel dadi bocah angger aku puasa rewel. Berarti alasan tidak puasanya karena si bocah, bukan karena dia yang tidak sehat. Niku tidak hanya kodo tapi harus fidyah. Ya, jadi fidyah dan kodo atau kafarot malah namanya nggih, bukan fidyah tok. Kecuali menyusuinya karena nifas. Wong wilada nifas tanggal 1 Ramadan bebaran, otomatis kan menyusui nggih. Tapi dia nifas, lah niku hanya mengkodo. Karena apa? Tidak puasanya karena memang haram hukumnya orang nifas berpuasa. Namanya udur syar'i. Udur syar'i niku dibenarkan oleh syariat atau yang diperbolehkan. Puasa ya malah mboten angsal. Itu kalau orang yang bepergian musafir niku ya kodo kalau dia memang melaksanakan rukhsahnya Allah itu berbuka medot itu kodo. Kodo niku nyaur puasa di lain bulan Ramadan. Terus kalau melaksanakan pelanggaran misalnya teng bulan Ramadan awan-awan niku enten pasangan sing melakukan hubungan suami istri. Ya, mungkin pasangan muda lah angger sing pun kesepuan ta ya wengi-wengi bagi bebah apa maning awan-awan niku nggih. Ngapa? Malahan orang bulan puasa be yang ngedap. Nah, itu kalau yang masih muda apalagi misalnya pengantin baru, nggih, itu harus diberi pengertosan bahwa ada kafarot kalau sampai melakukan di siang. Yang pertama itu memerdekakan budak, itu kalau ada, kalau sekarang nggak ada nggih. Yang kedua puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tidak mampu, yang ketiga memberi makan 60 fakir miskin, 1 orang 1 mud atau 7 on. Nah, itu berarti kafarate abot nggih Bu. Sing pertama memerdekakan budak angger nang zaman Rasulullah dulu itu memerdekakan budak kan membeli budak kepada tuannya harganya mahal, terus bar ditumbas dimerdekakan. Terus yang kedua puasa 2 bulan berturut-turut niku mboten kenging medot nggih. Beda kalau puasanya wong nifas, wong babaran. Puasa niku oleh selang-seling nggih, oleh digawe Senin Kemis, digawe sebulan ping 3
ping pira nggih monggo nggih, sing penting lunas mungkin bulan Saban. Nah, tapi kalau ini kafarat itu 2 bulan berturut-turut. Nah, yang ketiga kalau tidak ada berarti memberi makan 60 fakir miskin. Nah, tapi ya tidak berarti nyong tayang iki bayar wong 60 orang miskin setiap hari ya berarti nyong melanggar bayar apa-apa, itu tidak boleh nggih, tidak boleh bermain-main dengan itu kafaratnya berat. Kenapa berat? Padahal pada medot nih Bu. Jenengan ngunjuk siang-siang niki misalnya kan jenenge medot, mungkonnya nyaur. Tapi nek hubungan suami istri di siang hari orang mung nyaur tok ya nyaur ya kafarat. Kenapa? Pada medot karena satu ya nafsu yang paling besar itu nafsu syahwat. Jadi harus dikendalikan. Nek tidak bisa nanti dihukum niku mau kafarat kan hukuman. Yang kedua, nek jenengan medot niku sing rugi awake dhewe apa ngrugikna wong liya Bu? Piyambak nggih. Tapi nek berhubungan suami istri wong loro nggih bisa uga sing lanang sing karep sing wadon anu agi puasa ora karep kan melu kena batal nggih. Jadi merugikan pasang. Karena ada misalnya sing lanang anu rapati yang ngaji nggih, sing wadon anu sering ngaji. Di ora gelem awan-awan ora lipat ke haram, awan-awan dosa, sing lanang mudeg bae kaya ayam arep kawin gitu budak. Kados niku akhirnya sing wadon kan batal. Nah, makanya wajar kalau hal itu kemudian diberi sanksi utawa kafarat ora cukupnya nyawa. Sing wadon pun ya dadi melu oli kafarat. Nah, tapi selain itu insya Allah Islam niku agama yang sangat meringankan. Jadi jangan dipaksa. Pamaning nek lare alit lagi puasa aja dipaksa banget ngibu niku sifatnya latihan. Nek pengen medot ya medot mawon. Malah ditawani kon medot. Mbok ngasih orang kuat meneng bae nggih. Ditawani nek bocah 3 tahun, 4 tahun kados niku. Syukur ya betul alhamdulillah sing penting sehat. Pahalane nggih sing sepuh. Ning angger pun mboten kuat banget kayane pucet banget, Bu. Mimi mah ngombe mah aja wis kana turu bae niku. Mungkin si bocah niku kan anu masih taraf latihan nggih. Sapa ngerti bener-bener wis dehidrasi artinya kurang cairan malah bisa membahayakan kados niku. Nah, selajengipun ibu-ibu amalan yang juga sangat penting di bulan suci Ramadan ini selain puasa nggih, memperbanyak membaca Al-Qur'an, syukur hatam Bu, hatam 1 bulan ini saged mboten diniatirin nggih. Bismillah jenenge tiang istri kadang anak preine harus ngisi timur nggih. Tapi nek niat insyaallah mun asal pahala niat dan bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan saged kan cuma 1 hari 1 juz nggih, kalau 30 juz kan lunas rampung. Nek sing enten udhure misalnya menstruasi 6 dina 7 dina ya ditambahi sing 7 niku dibagi lewiyane. Misalnya prai 7 dina berarti 7 juz niku dibagi sing 23 dinten. Dadi dipunjuli sejus punjul pinten kados niku. Insyaallah Bu, insyaallah niku ya saged nggih aja. Wingi Ramadan wingi ora khatam, seniki ora maning siku nggih, tidak ada peningkatan. Nah, sing kesepuhan sangat tanggi kula mboten menuntut seperti itu nggih. Wong kadang-kadang maos mawon belum tentu sah. Sing penting seneng mirengaken wong maca Qur'an. Saged kulhu nggih kulhu ping 3 niku nggih kaya pahala khatam Qur'an bagi orang yang sudah sangat sepuh. Angger sing taksi timur aja tiru-tiru kulhu tok ping 3 sedina-dina nggih. Niku ya wajib belajar nggih. Anu esinem enggane kulhu ping 3 bae jare wis khatam ping bulan-bulan jebulan kulhu ping 3 nggih. Pinek sing mun kesepuhan kados niki lah wong anu macane burung teyeng misale nggih. Ya midanget wong sing maos Qur'an. Tresna karo wong sing maos Qur'an. Napa nggih sesagete bacaan Al-Qur'an wong kulhu mawon nggih bacaan Qur'an. Nah, yang selanjutnya pahala yang tidak kalah penting di bulan Ramadan adalah bersedekah. Bersedekah itu pun dilipat gandakan Bu monggo. Bersedekah dengan harta nggih,
jenengan dengan waktu tenaga untuk membina majelis taklim kados niki nggih termasuk sedekah. Tapi yang terpenting nek punya harta disisihkan nggih untuk bersedekah. Monggo lagi di bulan Ramadan ini jenengan bersedekahlah semampunya, syukur yang tidak usah diperlihatkan. Ada beberapa syarat sedekah yang dianjurkan di dalam kitab Durratun Nasihin. Ini saya bacakan, wong sedekah niku sae, tapi langkung sae nek memenuhi beberapa syarat. Dulu pernah saya sampaikan, wong beragama kuwi ora mung cukup bener tapi kudu apik nggih. Bener tur apik. Wong salat niku bener mboten? Apik mboten wong salat niku? Sae nggih. Tapi nek ayawene salat Isya bener mboten? Nah, saking senenge gitu sregepe misale ayawene ra pokoke nyompoke salat be seneng banget salat Isyane siki bae langgah siki misale. Ya tidak benar meskipun salat itu sesuatu yang baik. Niku dadi sedekah niku sae. Tapi nek goli aweh karo dibandemna maring wonge apik mboten. Nah, mulane manusia itu nanti kalau habis Ramadan niku kembali kepada fitrah nggih, Idul Fitri. Kembali fitrah. Fitrahnya manusia niku ya apik ya bener. Bayi semonten niku ya apik ya bener, Bu. Sing dilakukna bayi apapun itu mesti apik. Nggih, wong enak celana be apik bae nggih. Bayi tah atus niku. Nah, tapi yang dilakukan si bayi niku ya selalu bener, tidak mungkin anak bayi ku tepaido nggih. Jenengan anak bayi mecahna gelas domae kayaknya runtungan nggih. Bayi ku kayak anaknya siapa jane kok? Ya tidak ada, mesti aduh bocah pinter mecahna gelas bae darani bocah pinter. Karena auranya seorang bayi yang suci itu baik dan juga benar. Niku auranya Bu, dadi aura wong tes Ramadan, tes puasa niku aurane apa-apa sing apik, sing bener, sing lembut, sing bijaksana. Niku asarnya bekasnya di situ nggih. Tiara tes puasa niku kan tes latihan mengendalikan hawa nafsu. Tujuannya supaya la'alakum tatakun dingkluk. Jadi ciri-ciri wong puasane cara wong kaji mabrur niki puasane makbul nggih. Niku ya tindak tanduknya bisa ngerem hawa nafsu. Intisalul awamirilah, apa perintah Gusti Allah manut nggih. Ora usah ngenyang kados niku. Oke manut bae. Kula diwehi ujian kados niki teng rumah tangga. Niku kan berarti Gusti Allah merintahaken kok sabar. Manut nggih, sabar. Nggih. Kok kudu akeh sedekah nggih manut, urusan ngenyang nggih, urusan ngenyang. Nah, nggo mangan be susah enggane misale. Lah sabar-sabar kepriwe sabar ya ana watese. Ya memang sabar itu manusiawi nek kadang-kadang kerasa kepripun, tapi yang ngerana watese jenenge bukan sabar yang tidak berbatas nggih. Anane mung ngeluh maring Gusti. Karena saat itu lagi kun fayakune Gusti Allah maring si yang bersangkutan ini kita imtisalul awamirilah manut tanpa ngenyang. Wajtinabuna wahi apa larangannya ya manut tanpa ngenyang. Nggih. Lagi aja kiye ya manut aja buka aurat manut. Buka aurat di depan yang bukan mahramnya itu haram. Ya manut artinya aja ngenyang, lho kader maring warung bokolah. Kader ngetas pemean mbok utangan ya ora apa-apa misale nggih. Ya tidak boleh itu ngenyang jenenge nggih. Senajan maring warung sedela, senajan maring ngetas pemean sedela, mbok ngasih ana wong liya weruh. Ya rasukane sing sopan. Ora rok kayak apa kaos dawa ya kudunge diagem kados niku kan kudung sing cantelan apa sing slep-slepan niku akeh nggih Bu, dicantelna nggo warawiri kan saged. Niku namine latihan. Latihan apa? Ngetut buri, manut, tunduk nggih maring perintah Gusti Allah tanpa menawar. Lah sedekah ini ada beberapa syarat nih Bu supaya sedekahe apik tur bener nggih, sesuatu yang baik dilakukan juga dengan bener. Ahaduha sing sepindah
niku antahfiya ing yen to ngumpetna apa as-shadaqatu sedekah. Sing pertama syarat sedekah niku nek saged disembunyikan aja dipamer. Nek saged nggih artinya ibarat tangan kanan memberi, tangan kiri tidak melihat. Itu sebaik-baik sedekah yang disukai oleh Allah. Allah senang maring sedekah yang sir, yang sifatnya rahasia daripada yang alaniyah yang ditampakkan. Meskipun biasanya nek sifatnya niku kok organisasi nggih Bu, biasanya kan mau tidak mau misalnya masjid bangun, sing sedekah ora kepengin pamer, tapi panitia ngumum akan tanpa diminta loh ya. Tanpa yang sedekah itu tahu nek diumumna. Niku karena tujuannya satu ndean kon mancing liyane gelem sedekah. Kedua ya kon transparan mbok ndarani itu gawa panitiane nggih. Dadi kan diumumna. Yukie semene, mbok kie semene. Nah, diumumkan supaya semua tahu hasil sedekah masjid. Nah, itu berarti bukan riya karena sing sedekah ora nyuwun. Kecuali nyong awehnya 10 juta kok dumumna nomor 1 ya sing rosa kados niku nggih. Dumumna jenenge nyong jangan sing kelalen kuwe nyong sing 10 juta. Angger langkah sing umumna ya umumna dewek kados niku kae masjidnya nyong sing tuku kae plafone anu. Nah, seperti itu yang riya nggih, bisa jadi pahalanya hilang. Jadi syarat sedekah yang pertama itu tidak disertai riya atau pamer nggih. Wasani sing nomor kalih antah duro ing yen to tidak disertai sedekah itu minal mani wal ada saking ngungkit-ngungkit dan lan larani. Jadi syarat sedekah yang kedua tidak boleh disertai mengungkit dan menyakiti. Jadi sedekah tapi karo ngomong nggih. Karo ngungkit. Sing terima kira-kira nelangsa mboten Bu? Larang ati nggih. Diwehi tapi karo ngomong. Malah kadang-kadang kesampak kados niku nggih. Kan ngrudu nyong sing ngawe pangan bendina ya murid mbora misale lah itu kan menyakit. Aweh nih kotak wae tapi usangane maning marekna nyong meruko ngedap misalnya nggih. Itu mungkin ya diterima nggih karena butuh nggih tiyang niku tapi pahalanya tidak ada karena disertai menyakit. Nah kadang-kadang cobaane wong sedekah ya kados niku nggih Bu. Cobaane wong tes weweh kuwi kadang-kadang nang dalan kepethuk wong ya kepengin cerita. Utawa kadang-kadang orang ana sing cerita tapi malah ceritane sewalike ndarane ora tahu aweh akhirnya kan getet kepengin ngomong nggih. Nyong ya aweh misalnya padahal wong ngertine ora aweh. Nah itu sebenarnya pancingan setan supaya wong niku cerita kemudian akhirnya pamer. Jadi wong sedekah niku jangan disertai mengungkit atau menyakiti. Sing wis 10 tahun yang lalu tahu aweh apa enggane sikit diungkit. Nggih, itu ya pahalanya hilang. Ya wis 10 tahun yang lalu be kemutan. Kadang-kadang ibu-ibu terutama kan kados niku Bu, angger ana kesalahan, kadang-kadang sing wis memori 10 tahun yang lalu bisa kemutan niku. Nggih. Wasalisu sing nomor 3 syaratnya sedekah niku antahrujuha min atyabil amwalik nggih, mengeluarkan sedekah niku saking sesuatu sing paling apik yang dimiliki nggih. Jenengan kagungan rasukan, ana wong butuh rasukan kepengin duwe klambi, njaluk klambi bekas misalnya. Berikan yang paling baik yang dimiliki yang jadi miliknya nggih. Aja anu apik kan jenengan ya anu ndetek nyawel nang pemeane tanggane misale ya berarti udah milik nggih. Nah, tapi rata-rata ya aweh klambi ya sing wis ora medeng angger anu apik ora apa nggih. Wong nyong wis nambah dadi sing cilik-cilik tak weken tapi anu esi apik. Atau makanan jenengan masak sing enak karo sing ora patia enak angger ana wong jaluk kira-kira diwehi sing enak apa sing ora patia.
Sing enak dumetna nggih nemungan wis niku. Itu. Jadi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku memberi makan punya roti dan punya roti gandum lah sing boten enak dengan yang enak itu yang diberikan yang enak. Nggih sing piyambak terima sing boten enak. Nek aku ya kan bebeh nggih Bu, angger masake rendang karo tahu ana wong arep njaluk ya tahu karo duduhe rendang nggih. Rendange daginge nggo dhewek. Anggeran omong-omongan iku lha nggo anake ya monggo sing penting aja pelit nggih, aja babar blas ora aweh atus niku. Karena termasuk memberi makan orang miskin di bulan Ramadan iki ya juga pahala yang luar biasa. Termasuk 4 golongan sing diindukan surga kan nggih Bu. Al jannatu mustaqotun ila arba'atin nafarin. Swarga niku rindu 4 golongan. Siji talil Quran. Orang yang senang membaca Al-Qur'an. Niki jenengan teng bulan Ramadan seneng maos Quran, udu jenengan sing kepengin mlebet swarga, swargane kepengin dilebeti jenengan nggih. Wa hafizul lisan wong sing jaga lisan. Niki kan lagi kono roli nggih, ngomong ora mung bulan Ramadan tok niki latihane nggih, latihan di bulan Ramadan. Jangan membicarakan aib orang lain. Karena apa Bu? Aib orang itu ketika itu barang nyata niku jenenge gibah. Angger ora nyata jenenge fitnah. Suka mendel, angger krungu informasi nang telinga kita cukup berhenti di kita. Krep aja kita jadi speaker maning terus bae mamrang. Karena panek ngajok ya Allah jebulan ora bener. Jenengan kaya nuturi niku kapuk sing wis disembur. Kira-kira bisa apa mboten? Jenengan nyembur kapuk terus detutur maning boten bakal badhe kumpul. Berarti ucapan yang sifatnya gibah nggih sing fitnah niku seumpama kita ngajok ya Allah nyong ngajok ngomong kayak bener tarik kembali ucapannya wis angel nggih. Wis butuh ngendi ora begitu wis sing nampa wis ngomongin nang RT mriki bisa butule pernah sidi mengko butul maring secilongok nggih. Karena mulutnya orang kan semakin sepet nggih. Nah itu ibaratnya titip duit bisa kurang, titip omong malah tambah. Nih jadi berhati-hati dan di bulan Ramadan ini kita lagi dilatih untuk menahan imsak, menahan dari ya makan minum ya juga hawa nafsu. Itu jadi termasuk yang dirindukan surga talil Quran wa hafizul lisan wa mut'imil ji'an wong sing memberi makan orang yang lapar. Orang lapar niku ya orang yang membutuhkan gitu. Kadang-kadang orang butuh panganan, butuh pakaian, kadang-kadang butuh perhatian. Ana lho wong tetangga juga butuh perhatian Bu. Nang omah bae mangan ta ya ana pangan nggih. Jebule anu wong butuh kan sadisengom. Jadi apa kebutuhan lingkungan kita respect, kita perhatian lah niku. Nggih. Jadi kita memberi makan orang apalagi makanan kita masak ya syukur diperbanyak supaya tetangga juga menikmati orang mung aromane tok nggih. Itunya juga makanannya bisa menikmati. Wa shaimina fi syahri Ramadan niki wong sing puasa nang bulan Ramadan termasuk sing swargane niku rindu kepengin dilepeti jenengan, bukan jenengan sing kepengin mlebu swarga. Cuma yaitu tadi syaratnya mudah-mudahan puasa sing imanan tisaban benar-benar dengan iman. Wa rabiu sing nomor sekawan antuk tiya biwajhi talikun mustasyirun nggih disertai wong sedekah niku biwajhi talikin dengan wajah yang berseri-seri mustasyirin dan penuh senyuman ghairu mustakrohun orang merengut. Dadi niku senajan sesuatu sing bener tapi kudu nggoli maring naya sing apik sing sae. Kudu karo senyum sumringah wajahnya berseri aja karo mreng nggih. Kira-kira kados niku nggih Bu nggih maring kalengan masjid ya karo senyum karo kalenge tersenyumi niku nggih.
senyum maring kaleng masjid ke infake jenengan. Maring bocah yatim ya karo ngelus sirahe karo senyum karo ndongakna maring si yatim nggih. Jadi dengan baik itu lebih menyenangkan. Aja torikon karo kowe nggih. Ki maning muslimat tarikan maning ya. Tarikan maning tahlil masal. Apa ya tahlil masal? Apa dari kita enggak ada ya muslimat ya? Tidak ada tarikan. Tapi kalau ada tarikan amplop kembali nopo-nopo sekang masjid nopo sekang organisasi ya urusan reng. Anggap saja niku kayak undangan wong barang gawe Bu. Jenengan barang gawe oleh undangan kan juga wis mikir kayak kudu meneh Bu nggih. Nah, tarikan di bulan Ramadan misalnya amplop kembali ya anggap saja niku kondangan maring Gusti. Malah kudune sepatutnya sebaik-baiknya. Wal khamisu sing nomor 5 antah taro bisoda kotika mahallan nggih. Memilih sodakohnya jenengan niku harta yang paling halal. Jadi harta yang buat sodakoh niku carilah yang paling halal paling baik. Halalan toyiban paling halal paling baik untuk bersedekah. Karena apa? Memang sodakoh kan kita tidak tahu nggih. Ana sing takon, "Mbak nek ana wong sodakoh kok anu duit nggoli korupsi misalnya, kepripun?" Sayangnya duit korupsi karo ora korupsi kan pada Bu. Langkat teng rembok nggih. Langkat sampai korupsi lah. Anggaran sampai ta jenengan ya bisa ki aja mlebu ngene. Semua uangnya sama. Cuma sumbernya yang berbeda, niatnya pun berbeda. Si penerima tidak usah memikirkan itu. Terima saja wong niku rezeki. Urusan kae anu goli korupsi dosane tanggung deh. Diterima apa ora ya tergantung niate dhewek kados niku. Ya kecuali wonge matur, "Yu aku terus maling oli akeh geke nggo masjid." Jenengan wajib menolak karena ngerti sumbernya anu maling dheweken masjid ya ora bisa karena ini tempat suci. Ning anggaran wis damplopi akeh kan jenengan ora bisa ngerti ke duit sing sapa terima itu sebagai rezeki. Tapi si pemberi itu mendapat pahala apa tidak terserah Gusti Allah. Itu bukan wilayah kita nggih. Wilayahnya itu wilayah Gusti. Wong puasa ya nulak ketengere Bu. Jenengan puasa karo sing ora puasa kok seneng pasar pada baik. Nggih, ora bisa niteni nang batukan atau tulisane puasa ora ketinggal Bu. Terutama ibu-ibu kan mungkin ada yang udur tidak puasa. Ya sama di masjid ini semuanya kelihatan puasa karena ini ibadah yang rahasia. Tapi pahalanya itu haknya Gusti Allah nanti. Kiye kawit subuh ngasih maghrib terus apik terus nggih. Orang makan orang minum kabeh syarat terpenuhi dan akhlaknya baik dan sebagainya. Ya mestinya pahalanya pun seimbang sesuai. Kiye nembe subuh kowe wis beda budu. Kiye maring warung rasane ngerti kabeh nggih. Rekam jejaknya itu terbaca. Ya insya Allah sesuai dengan kadar puasanya. Uli wa ana ajibih kata Allah puasa ke Gusti Allah sing ngarep maringi ganjaran. Urusan kita sing sibuk puasane kok ora diterima gue. Puasa kok kaya gue. Tidak usah itu urusannya Gusti. Wong ibadah ya mengalir Bu lillahi ta'ala. Ewadene swarga neraka kagungane Gusti. Bukan kita panitiane terserah arep dilebetna swarga ya mudah-mudahan iku cita-cita dilebetna neraka ya angger Gusti Allah nggih Gusti Allah ridho ya terserah wong kula inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi. Salatku ibadahku sujudku kabeh kan lillahi ta'ala. Terserahlah urusan swarga neraka urusane Gusti. Wong ngelinari nang dalan bae wong kecocok kowe wis ganjaran kan sing ngerti Gusti. Ora mung kudu sing dingklak-dingkluk nyekeli tasbih tok niku ngibadah bukan. Wong seneng rewel ngomong-ngomong nang wong dinake nahan. Ana wong lagi ngomong nang wong gatel banget rasane ya Allah, nyong kepengin banget butek banget ngene ngomong-ngomong nange. Biasane nyong kowe langsung maring ngono terus melu ngomong, tapi nyong nahan.
ana soimun niku pahalane gede banget senajan niku wong lagi meneng lho diganjarno Gusti Allah akeh banget merga wong biasa gibah dina kuwe lagi jihad menahan lisan mingkem maring warung sebelah ngandandana biasanya nyok kepancing ya tapi nyok bae niku lagi diganjar senajan wong lagi meneng. Jadi pahala itu ruang geraknya banyak banget Bu. Kathah orang sing keton ngibadah mahdoh tok sing ghairu mahdoh. Nggih jenengan dugi saking masjid mungkin mulai ngumbai grabah napa wis rampungan mau misalnya lebih-lebih nggih gasih. Tapi bismillah nawaitulillah kabeh mau karena Gusti. Ya jenengan iku pahala. Dibanding sing nggih. Pahala jenengan berlipat karena semua aktivitas rumah tangga diniati karena Gusti. Ya gampang bae tangger miki duit nggo becere akeh ta ya nyong ya bombong. Wong aya wene beurung nyekel duit misal. Itu ganjarannya lebih gede maning Bu, nggih. Karena apa? Arep buka puasa mikir sing arep nggo buka puasa, tapi ingat bahwa puasa ini ibadah yang di dalamnya kita harus mengendalikan hawa nafsu, bukan mengumbar hawa nafsu. Jadi anggar buka nasi dengan tahu tempe sudah cukup, kenapa harus merepotkan diri dengan kuduana amis-amisana iwake, kuduana koleke, kuduana es buahe, kuduana germisane. Nah, itu kan yang membuat pikiran kita jadi rumit nih. Padahal bukan itu dengan apapun jere nikmat enak nggih, enak belum tentu nikmat. Tapi arep nikmat mesti enak Bu. Nggih, jenengan pun usia sementen disuguhi sate kambing. Niku panganan enak Bu, tapi ngene jenengan nikmat mboten. Jengkol, pete, ya andun kaya lagi bal-balan nang jero nggih. Itu panganan enak tapi tidak nikmat. Tapi anggar jenengan kok tegean apa kae tegean brambang kencur nggih. Tempe sambel kuwi tok paling duit pira ning enake pol nggih. Gesek malah mbok darah tinggi ya tahu tempe misalnya. Niku sudah nikmat. Makanya hidup itu jare Kiai Haji Mustofa Bisri aja goleti akeh-akehan, tapi golet keberkahan. Akeh tah orang anak tutuge nggih Bu, mboten wonten tutuge masalah akeh, tapi nek berkah insyaallah nggih usianya dimanfaatkan nggo sesuatu sing apik terus. Jenengan termasuk wong berkah Bu, kesangengi. Karena apa? Dari emut lah carane nggih teng Ciwaru teng Cikidang niki kayane ya sesuatu yang dilakukan niku apik kabeh nggih. Srawung bisa ngaji perek karo para ulama plesire ziarah nggih berkah nggih. Anak-anaknya pada sehat, anak-anaknya pada nopo pinter-pinter ya anak sing mun sukses enten sing mun dadi wong apa sing ora dadi wong ya. Rumah tangga ya rumah tanggane pada adem tentrem ayem. Mbok niku tok tujuan. Jenengan kagungan putra di pokoknya kok kudu dadi pejabat, pokoknya kok duwite akeh, ora dididik agama, jenengan sepuh niku nembe krasa. Anake nyong tambah sugih tambah adoh dalam arti jauh di hati nggih. Karena kerja terus si ibu butuh kepengin di telepon bae ora kok. Nggih. Nah, yang seperti itu mengko hari tuane niku langsang. Tapi nek dididik agama nggih, senajan bocah wis sukses nana ngerti wong tua, ndongaken wong tuane sedaya purun mendoakan. Itu kenikmatan hakiki karena nek nafsu dunia orang nana tutuge niku bosen. Kepengin banget duwe motor, lagi durung duwe motor ngumpulna duit tumbas motor. Bareng pun ketumbas dilus-lus dina rong dina seminggu sebulan rong bulan setahun sih dilus-lus mboten wis kepengin ganti motor weruh motore dewek sing wis setahun kayane wis ora apik karena apa keinginan yang sudah terpenuhi pol-pole ya bosen agi urung dadi bojone ayu nemen nggih barang wis dadi bojone ana sing luwih ayu ketone niku iki ini bojone dhewe aku belum ngeri temen bosen nih Pak wingi teng
majelis taklim ngene kula nggih wonten angger apa lara maring dokter nggih. Lara maring dokter niku urung diwehi obat, nembe ketemu dokter etok niku jere wis kepenak. Pripun Bu? Jenenge weruh dokter etok wis kepenak jere doktere bagus pisan. Berarti penyakitnya karena nang omah bojone wis ora bagus, jadi urus sing bagus niku kepenak. Temenan niku Bu, sesuatu kalau belum dimiliki diudak wis oleh niku ana sing luwih apik. Nggih malah wis keton. Nah, keton pirang-pirange nggih bareng dadi teke. Kepengin mobil ya kados niku wis duwe mobil, kepengin mobil liyane, kepengin pesawat, kepengin apa bae kepengin. Kenapa? Karena memang dulu kakek moyang kita pun begitu nggih. Tiar jenengan tamak serakah kuwi anu jane ya gawan bayi, gawan lair. Nabi Adam itu ketika dijumenengaken teng swarga kan oli sekabehane kecuali memakan buah kulti. Siji tok sing ora oli. Siji tok lho Bu. Esih di langgar. Berarti sifatnya nurun kemarin wong kidang nggih. Artinya semua anak turun Nabi Adam punya potensi tamak, potensi serah. Jadi begitu jenengan wis duwe kiye kepengin kiye. Duwe kiye ndelenake kayane lebih apik kae. Tuku kudung seragam kembar bae kaya apik deke batire. Nggih, padahal anu padas niku. Bagene kudung seragam, barang wis dienggo. Kok lah kaya patut ya nyong la ora kados niku. Padahal anu niku dados anehnya di situ sifat tamak, sifat rakus itu bisa melanda siapa saja. Nah, tapi kita dikontrol dengan yang namanya norma agama. Angger ora ya kebablas, Bu. Anane agama niku apa-apa ngontrol sifat hewaniyah, sifat nafsu hewan manusia. Di manungsa kuwi ana sifat malaikat, ana sifat hewan. Lahu nafsun wa lahu aklun. Angger sifat hewan sing menang ya jeneng ngungkuli kewan. Nggih, udu teke di ya mbok. Udu bojone di gawa karena apa? Angger kewan ya genah tidak berakal nggih, punyanya insting dan nafsu. Insting kepengen kawin, upaya kawin kan instingnya nggih, bukan akal. Kalau akal itu bisa bedakan bahwa kue haram. Ya, punya ada uang untuk nang ngarepe udu teke, ya anak alarme angger menungsa niku, kue haram. Tapi angger sifat kewane sing menang ya dijimot bae. Langkah sing ngeruhi iki jimot bae nggih. Nah, dijimot niku jane alarm imane niku ngode nggih, ngode kuwi haram, tapi dimenang sifat hayawan. Tapi angger sifat malaikat ya kados niku menungsa sabar, nemen ke sifatnya kayak malaikat nggih. Malaikat kan tidak punya dosa. Manut tok selama diciptakna nang Gusti Allah ora tau melawan nggih. Nah, manusia dua-duanya seimbang. Kadang apik, kadang salah, kadang berpahala, kadang berdosa. Mulane menungsa niku kewajibannya ora kena nyalah-nyalahna, ora kena menghakim. Tujuannya niku saling mengingat. Karena pada dua kesempatan salah, dua kesempatan makanya watawasobil haqqi watawasobisob, saling nasihat menasehati dalam kebenaran, saling menasehati dalam kesabaran. Niku fungsi dan kewajiban ora kena nyalahna kowe hake Gusti. Nggih, merasa benar niku ya angger dadi malaikat lah bener terus. Nah, itu insya Allah di bulan puasa ini kita dilatih untuk seperti itu, bersedekah, membaca Quran, sholat, lakukanlah dengan baik dan benar, dengan ikhlas. Insya Allah kita dikembalikan menjadi orang yang tidak punya dosa. Ya, ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Ada pertanyaan Bu, monggo. Kulo dari habis subuh Bu niki, dadi mulane napa ketiga nggih ngaos hari ini.
ba'da subuh niku teng majelis taklim Miftahul Jannah sampai jam 6:30 dari jam 5:15. Terus 6:30 niku virtual ngaji dan juga rekaman untuk PC Muslimat nggih NU itu sudah dikirim ditayangkan besok untuk kuliah subuh sampai 7:30 lebih lah, 6:30 sampai jam 8 kurang. Mulane kula jam 8 kurang seprapat langsung mlayu mriki supaya gerbang mongko malah anu nggih. Jadi langsung gasik mriki dengan nggih. Alhamdulillah seniki jam 8 sampai jam 9 cukup lah 1 jam. Enten pertanyaan, Bu? Nggih. Saged apa? Oh. Nggih. Kalau di bulan puasa, Bu, itu beda kayak orang berikhram haji nggih. Angger haji ta ora cukur, ora niku nggih. Kalau ini ibadah ini sah, syaratnya cuma satu niku niat. Jadi sedurung fajar ke niat, kedua aja maam, aja ngombe, aja mutah dengan sengaja nggih, jenengan ngokrok-ngokrok niki tenggorokan ngasih mutah niku batal. Pokoknya aja makan aja minum, terus disunahkan menghindari hawa nafsu, menjaga nafsu dari terbit fajar sampai terbenam matahari, puasane sah. Arep ngetoki kuku, arep cukur, arep kukur-kukur, arep ngapa bae ora masalah nggih. Untuk kesahannya puasa boleh nggih ngetoke kuku, kecuali anggar lagi menstruasi ta niku kuku diketoki dikumpulna kok anggar suci niku ada yang mengatakan begitu. Tapi kalau untuk sahnya puasa ya boleh mboten napa-napa. Nggih, anggar sikat gigi awan-awan makruh, senajan boleh tapi makruh. Artinya makruh mbok ngasih keelek. Ini harus kepaksa banget kok. Gosok gigi ya tidak apa-apa, tapi itu sebaiknya dihindari di siang hari. Nggih, jadi ngetoki kuku ya tidak apa-apa. Boleh nggih, boleh cukur ya oli ora apa-apa. Nggih, ngelangi nang kali aja nggih monggo. Minum. Nggih, jadi boleh. Mengeluarkan darah selain head. Ngertose niku darah selain head pripun? Oh. Nggih. Kalau mengeluarkan darah bukan dari jalan kemaluan, nggih, bukan dari farji, itu puasanya sah, nggih. Kalau keluarnya dari farji, itu kan ada macam-macam. Anak flek wong hamil misalnya nggih, kok disertai babaran ya wiladah wis otomatis ora puasa. Ngeflek tok karena wong babaran kesel ngeflek itu puasanya tetap sah. Utawa menstruasi ya otomatis batal. Istihadah jenengan men ngasih 17 dina, berarti sing rong dina niku istihadah. Senajan metu darah wis wajib puasa. Hari ke-16-nya orang ana wong men kowe ngasih 20 dina, nyung utang 20 ge anu wingi men 20 ora ana nggih. Maksimal 15 dina. Dadi anggere 15 kowe si medal darahe niku istihadah. Ya wajib sholat, wajib puasa. Sama dengan bocah lanang mimpi basah, ikhtilam, angger ijik-ijik Bu lagi bubu awan-awan bocah lanang misalnya nggih, ijik-ijik ngimpi ngasih keluar sperma. Itu biasanya tidak batal. Kecuali disertai sedurunge nontoni HP sing saru-saru apa kepriwe akhirnya kegawang ngimpi, itu batal. Nah tapi nek keperang pada kayak suntik Bu, angger wong KB utawa wong apa niku sing spiral dilepokna kemaluan kowe puasane batal. Tapi nek disuntikke nang bokong mboten batal. Nek darah metune nang driji keperang ya mboten batal. Nggih. Dadi angger darah keluar dari selain kemaluan itu tidak membatalkan puasa. Jadi nek suntik vaksin ya mboten batal karena di pori-pori di kulit bukan di lubang tubuh. Lubang tubuh itu depan, belakang, di kepala ada telinga,
nggih, hidung, mata, mulut itu semua lubang. Nganggo pupuh mata batal. Nggih, nganggo obat ambeien diblusukna maring napa bolongan buri ya batal. Spiral, pasang spiral esuk-esuk wong kabeh batal. Tapi nek disuntik tidak batal, keperang tidak batal, kesunggah tidak batal. Kesunggah ngasih kejang-kejang ngombe lah batal nggih. Utawa keperang didilat dilek lah niku batal nggih. Jadi kan ana sing refleks nggih dinyot dilek lah niku batal. Wonten malih niku tiyang sepuluh kada tiyang sepuluh nggih mboten puasa niku diganti napa beras niku. fidyahnya. Fidyah itu dalam ketentuan fikih kan makanan pokok. Nggih, makanan pokok niku ya kan beras. Nggih, afdolnya beras. Mulane seniki arep fitrah itu duit itu biasanya nang panitia tetumbasaken wos. Kok sing nampa besok didol dadi duit ya ora apa-apa. Sing penting penyerahannya adalah makanan pokok. Cuma kalau fidyah ada pendapat yang membolehkan. Beda dengan zakat gitu. Arfidyah diganti duit boleh. Nggih, 7 on berarti 7.000 misalnya nggih. 3 WP sekilo 10.000 misalnya nggih senajan beras turun ya misalnya nggo ngarah gampang ngitung nggih. 7 on berarti 7.000. Angger sebulan berarti kan 7 ping 3 selikur 210.000. Berarti duit 210.000 badhe diparingaken tiyang setunggal kenging disebar tiyang kenging nggih. Mulai seniki wis mbayar nggih kenging mboten napa-napa angger wis genah pokoke pancen ora gadang tayang puasa luwih gasik luwih apik nggih dadi ayem. Ya nggih kenging boleh. Mipil kenging sedina mbayar sih kenging cuma kenging seperti temen nggih. Digawe ping 3 lah kan berarti ping 5 jadi kan 35.000 terus niku gowong siji ngomaning terus niku mboten napa-napa. Nggih cuma ngarep nyuwun mados keafdolane keutamaane niku ditumbasaken wos nggih. Karena teng kitab monine makanan pokok nggih. Mohon tidak ada lagi. Karena kemisan ora ben kemis nggih sih dadi yang ngerap takon sisan gawe nggih. Mungkin malah angger sing ben dinten ta ya mungkin saged setiap hari atau masalah fidyah dipikiraken apa maning sing ngasih nyaur puasa siki bisa puasa ganu ana sing urung nyaur Bu. Nggih. Ana sing ngaku nih kayak Mbak aku kan arep nyaur puasane sampinge nggih. Dadak arep nyaur ke dina Selasa sedulu kurang seminggu. Nembe 3 dina men yang dinas yang ya. Nembe 3 dina Selasa Rebo Kamis jemuah men. Ngasih butul bulan puasane teka. Akhirnya esi kurang 4 jare niku. Pripun Mbak aku semaur nes terus niku nggih. Wong anu diwehi waktu 11 bulan utang 7 dina bisa nunggu mepet. Dadi kuwi jane putrane angger arep tes ndadak sinau. Wong biyunge ben nyaur utang puasa dadak ngenteni bocah kok sinaune angger arep tes kok niku nggih angger arep tes nembe sinau kaya biyunge puasane kurang seminggu nembe nyaur jadi tekebut masyaallah nggih itu nanti dia harus membayar fidyah dan puasanya tetap mengkodo di double karo sing siki yang utang double terus numpuk-numpuk nah niku merepotkan sendiri. Terima kasih, mudah-mudahan hari ini bermanfaat. Mandan slow ngajine lemes anu lagi karo puasa ya lemes ya Bu. Dia mulane lirian. Biasanya menggebu nggih. Lirian merga. Carane ya kon patut lagi puasa. Puasa pora ya jenengan ora ngerti Bu. Kalau puasa napa mboten. Monggo ibu-ibu kita akhiri dengan doa kafaratul majelis sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan siang kula panjenengan ibadah di bulan suci Ramadan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kula pribadi pasti kathah
kekeliruan, kesalahan dumateng panjenengan karena menungsa mesti banyak dosa salah. Kula nyuwun agung pangapunten nggih Bu. Awal puasa kan dereng nyuwun pangapura nggih. Niki nyuwun pangapura mudah-mudahan sami ikhlas legowo dosanipun kula dipun maafkan dumateng panjenengan. Insyaallah kan ora sengaja nek ana kesalahan nggih. Wal afu minkum walahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.